Blue Car Toys, lihat teman-teman, ada main mobil-mobilan berlumpur. Ayo kita kumpulkan di keranjang kosong ini teman-teman. Wah, lihat sangat tebal sekali, berwarna coklat. Kendaraan apa teman-teman? Sangat besar sekali ya. Wah, yuhu. Benda apa teman-teman? Ada sayapnya juga, panjang sekali teman-teman. Yuhu, banyak sekali. Kita kumpulkan dulu, nanti kita bersihkan. Yuhu, rodanya besar-besar. Kendaraan apa teman-teman? Wah, banyak sekali. Yuhu, rodanya besar. Wah, benda apa teman-teman? Rodanya baris berbaris. Yuhu. Wah, masih banyak. Ayo kita ambil dulu. Wah, besar sekali yang ini. Sudah terkumpul semua teman-teman. Ayo kita bersihkan. Yuhu, lihat sudah ada air bersih teman-teman. Kita bersihkan di sini. Wah, kendaraan apa teman-teman? Yuhu, keluarlah tank baja. Wah, keren. Kita taruh sini. Kita ambil lagi teman-teman. Kendaraan apa ini? Yuhu, keluarlah truk molen. Atau mixer truk teman-teman. Wih, keren. Kita taruh sini. Kita ambil lagi. Kendaraan apa ini? Yuhu, keluarlah truk sampah. Truk muat sampah. Kita taruh sini ya. Kita ambil lagi. Kendaraan apa teman-teman? Yuhu, keluarlah eskavator. Warna kuning teman-teman. Kita taruh sini. Kita ambil lagi. Wah, panjang sekali. Kendaraan apa teman-teman? Yuhu, keluarlah truk tangki. Warna kuning teman-teman. Wih, keren. Kita ambil lagi. Kendaraan apa teman-teman? Yuhu, keluarlah bulldozer. Ih, warna kuning teman-teman. Keren. Kita taruh sini. Kita ambil lagi. Kendaraan apa teman-teman? Yuhu, keluarlah Veloader. Warna kuning teman-teman. Wih, keren. Kita ambil lagi. Kendaraan apa teman-teman? Yuhu, keluarlah kompaktor. Warna kuning teman-teman. Wih, keren. Kita ambil lagi. Kendaraan apa teman-teman? Yuhu, keluarlah forklift. Alat pengangkat barang teman-teman. Wih, keren. Kita taruh sini ya. Kita ambil lagi. Wah, besar sekali. Kendaraan apa teman-teman? Yuhu, keluarlah bus telolet. Asik.
suri telolet teman-teman. Teteretetet, teteretetet. Kita ambil lagi. Wah, rodanya besar-besar. Yuhu, keluarlah mobil monster. Atau monster jam teman-teman, warna merah. Keren, kita taruh sini ya. Kita ambil lagi. Wah, rodanya besar sekali. Kendaraan apa teman-teman? Yuhu, keluarlah traktor. Warna kuning teman-teman. Wih, rodanya besar-besar. Kita taruh sini ya. Keren. Kita ambil lagi. Kendaraan apa teman-teman? Yuhu, keluarlah bus sekolah. Tahu school bus, warna kuning. Wih, keren. Kita ambil lagi. Wah, kendaraan apa teman-teman? Besar sekali. Yuhu, keluarlah kereta api. Putut. Wih, keren. Kita ambil lagi. Kendaraan apa ini? Yuhu, keluarlah ambulan. Ninu, keren. Kita taruh sini ya. Kita ambil lagi. Kendaraan apa teman-teman? Yuhu, keluarlah mobil polisi. Tahu police car. Ninu, keren. Kita ambil lagi teman-teman. Kendaraan apa ini? Yuhu, keluarlah truk pemadam kebakaran. Ninu, keren. Kita ambil lagi teman-teman. Benda apa ini? Yuhu, keluarlah tameng Kapten Amerika. Wih, keren. Kita taruh sini ya. Kita ambil lagi. Kendaraan apa teman-teman? Keluarlah bus tingkat. Atau bus double decker teman-teman. Wih, keren. Bagi yang belum subscribe, subscribe dulu ya. Blue Car Toys. Kita ambil lagi teman-teman. Kendaraan apa ini? Yuhu, keluarlah pesawat terbang. Keren ya. Kita ambil lagi. Kendaraan apa ini? Keluarlah mobil balap. Mobil sport teman-teman. Wih, keren. Kita ambil lagi teman-teman. Benda apa ini? Kita bersihkan dulu ya. Wow, besar sekali. Yuhu, keluarlah senjata api. Kita taruh sini ya. Wah, lihat, sudah bersih dan sudah terkumpul semua teman-teman. Jangan lupa terus lagi bersama Blue Car Toys.